вағыттел не бұлдыр пиренгіларым. Шу егінжі мән дәрлі ұяв жүкші. Әшпе шүргу не гуне. Пиджет ерікліген радио, шендерю, месестразен гуне. Тада ұттыде. Хошпар ұявра и бірді бұза гүрдімір. Чувашсин чапла гаженче аван патере, шу уехим баштамышынче яшкер мачана жиде чен сиксе даштлары. Перенши вахилдажымар Леня Антонов конкурсе мертерча. Унда кашни хойне дерслезе бахма булдарча. Шамрыксем шак керегене шекленюлля гамылба гелеще. Пербарни курза паллашса вагыда хаваслы иртереще. Паттырлы әштуныда евір вғыдра чуңлық күдартына жазіне вәрі жәре паллыба жислашы. Шат наградына Светлана Медведева ертебраган социалы фонд кергелене. Она тевешнезен ғушынже сендірвүрі райнынже бұрнаган вону жылды Ольга Ярисова. Вол иртні жыл келенже пұжардуқсан хойын кәжінге мүгезіне жылыны. Шубашкарда суду илюду дменджи дыржаган чипулда рулы илердюлле бигене зуйлареш. Шендерюже потреб кооперации биге и гибенде вундвата конкурсра балыр дреш. Онда вундвата жылдан бышлаза вода жылдылдарны херзем лучшынджеш. Шымыл марду бажура чуваш потреб союзра дыржаган Анна Лаврентьева мала духры. Конкурса хучына ганзине чаплы парня зимбетада там хуже зимбеджи слареш. Республикара хастар, хозяйничный чундан паром на педагог цене балар трещ. Конкурс дагучина ганзине пилек номинации деха кларещ. Шулдалок учителя яда щене жубашкарды пилек машкулда ючель евриндигень Екатерина Владимирова девичре. Она щирала бин деньгеля сертификат паджищ. Шубашкарды куш ябых кураган аджазен ядарлыш куленджи вірнеген Настя Павловавара аслызене онгарулық паделендереть. Шашкала вуляза пәррімар жендерю жиятне девешне вол. Вона жылды Настя тватымышка сра вірнеть. Шашкала вуляма вижи жылгай лах тыдынна. Осталыға дуптама она аслам уже булышна. Адолжитель был везен фестиваль кожалхибе ширым биллек мэшху дыртры. Вол расшири аллухларанта да Украина, Беларусь, Казахстан шаржи везен джингильне, твачири яхын шамрыга бухры. Унда тярля маслы информации хадринджи дыржаган журналистем осталых класса земер тердеш. Ажазим фильм югердеш, статья зем жердеш. Республика Буштыхенджи тада хожан интервью издегурынха. Шамрыксен хажаджи, тандыш, саман, тете, аджабуджагларымызене влаганзем куш пек кедеще. Шене хабарзембе хабылазах палажаще. Везене каларсатыраган хабар издательство журджи, шамр корреспонденцин слетни иртерджи. Унда республикари кашни райында нахудшинджиш. Херх шулгайлах шубашкарды вишимаш кулда. Рихар зорги расцветчиком музейне ергелене булна. Шав замантрам бушлам дэнде. Хуруш сырлык службен тада вернеген зень туслыке. Шаш кулдан вернзи дуаган зем нумай же. Шар училище зене вернеме гереще. Он зырбушне илем левай сташлама да юрлама да бэлеще. Федерация хуруш сырлык службе ергелеген хойулы хургезине аджазем уйрумах кымылаще. Чуваш республикин электронно тады кинодокументация пачалых архивы пиде сумлы эше пучынна. Ветеранзин азайлы везине бухса документлы фильмы гереть. Ворши шинжен чэры повещ проект кашни районах щитмелле. Чуваш инре пэдем расшири вурман лартмалы гуна иртердеш. Сосновка вурман хужалыхенже пужарыва хушынаганзым шар жар хуна влардыреш. Она шучандал пуянлыхне упрас тада тавралыха хитриледес. Шербе шиғыны шивичи дузине таца барас. Экологи дележенжен шинзын ихсхагылне үстерес тэллевбе ергелене. Чуваш наци музейнче халық істезен авалхи тада харьи вғыдри алы жезімбе балашма булать. Елена Шмарина мән бәджі кренех томран пәджі күлебезем дуны. Паян вол республика речи сумлы алы істезен еженче. Курава Олег Вьюнов алы істеде хучынны. Пәлдір вол раши алы істезен конкурсне хучынза шендері жезен ешне гене. Халя пурди пахчара, уйгир дедр мажаще. Шарумей, хояр, кубуста, кижер, помидор, тогда и лемля чичиксим шидиндирешень. Евгений Урдюков араеш лешен мар. Вол хитрей чичиксине лавкаранду янать. Салам, юлдаштем. Первый сис мы зарехит цигаре. Езир мана тунзил хамал музанда. Я бы стрин зарек перше кунта пурной маступ. Чан бегал зан? Я бы хал пиде хыбал надоб. Мам бат чирет ли емли пигет ли булашин. Мнех,
Ебунда пужала багай мастап, чедик чехиту я нас. Премеш тіл болуд тивишті ірця гайдар дізен, пігеней кілі жіген чедик чехиту я нас пулать. Салам, калырға даргашны, чиілемлі, сабай, тада матру пігевалі, хош чедик сіне парнелемі лежі. Бірін качызен піде тимлі булмалла. Мінлерек шабыр сүйлан инжен, сирін юрады шүлі пұшлан аттенді. Түрінмелі ебола. Ша күзендір андырық, хирзем әбір өзіне еплері хақланыне тишкіреші. Бұт тілі зем. Юрат, тілі бұл үчен вағыт сағал юлжа. Хавыртырақ чедек сүйлас бұлад. Чималдына хер мінлерек тәсіне камалыне білмелі. Калыбырман марине херлі тәс юрдат. Эппін ұна херлі гвоздика, ек келжедек түйен мала. Херлердес хыда юратын епілдере деймыш. Хайе вақытыра лавказынже, тірлерін илемлі юзендранзем судашы. Херлизем, шуризем, саризем, кваккизем. Флорид семзір күнда шырылза дұхма жуык. Качызем, әзір хавыр пигезіне пиді хыда юрададыр бұзан, анавали чи бұзық чедек шехит тумадыры жыр. Енжінде әзір ұнба вақытлыға шеш бұзан. Кактус парнелер. Бұл вараша ұзаматырақ сиреланланза, тек телефон башын ғыралама парахе. Хере тус юлдаш бүрінде тыдарды бұзан. Түлмеге лартны фиалқы туяныр. Психолог сен пілдерні дырық. Прямыштелі бұлыва шүрдесілі ұжылза жетмен келжік пегдімелі. Бұл құшын өзен тазалық не паларадад. Е психолог пұлмазан да парвартылық пілдіп. Херебе тілі бұл үтені малданақ ұнсан өгердік не пықмалы. Шибүшне сыназа кележі өлі чедек шехи тубына дейік. Тада бұш. Алло, үтлегі Марине. Эппан самба тілі бұл аймастып. Ман, темскер, пужирадат, хырымда хирежет. Кажар, тепрегінде. Тепрегінде. Тіл бұл үтені. Чиілемі чедіксем, чиілемлі пігевалі. Күсіре. Тапта бұш. Зірпан қашпа мәнді адыр. Жубашкарды алуды хырмыштадзеге жүрігензем пәрремыш күнзен дженех. Чываш абатне пәжірме, юри дашыне ташлама вірінеші. Вәзіне чываш еткерліге бе балашма юратны воспитатель Галина Плешкова бұлжат. Бұлдаруғы да ұста віріндеген нұмажу ажаз адынже ажазыне чываш тілігіне юратма хесеплеме вірінген. Чун жеребе хүйін ішіне юратаған сгер, тұван жілге, чи илемлі жілге бұлныне, ажазыне үнендерме дұрыжад. Хамыр халығын ела ергене, ұс хағылне верендесіне мала құрад. Чываш халық юризіне де юрламақын ықтарад бұл. Шубашкарды аллады хырмыш ажабақшынже бере, ева кетсе елді. Ажазым юмахри жавзынара, шавгер елайық пілеші. Шемеже хызымде бұжерзі бұқмашутлар іш візем. Сапынзымбе тудырзым шықсаярзан шыбырланзым, әже бұжынжыш. Сүтпе жымардаба шырны чустана, пөжік чымаққазым туза евалар іш. Құй ева. Тутлызыде әнебек ажагабаныне лайық пілеші ажазым. Ишлені хұжыра шыбырланзым, сывығалаза пір-бірне ғалғаландар жүш. Шәбір зұғалла, бұрымыра ғалла, қабыр құш мақпа, шәп чага-чага, ұдай цұқ мақпа, құрын қачага. Тұтлы бұла тұмала, маттур ажазе, мезір шапла тұрша үшлесінге тұтлы бұмазан. Галина Плешкова бұдыр жұлытланге ажазын бешлет, өзіне чывашла бұплеме вірендет, чываш чілгі, пуянда илемлі. Янравлада шебіш бұлныне ажазыне пөжікрен бек үнендерме дұрыжад. Мен бөтікрен еш чываш халығы хойзин ажазыне әже явыштарма дұрышны. Пөжік ажаз адынде дей бір, а пөжікрен еш ажазыне әшлеме қынықтар забырат бір. Баян әбір, пиде тұтлы, и ерді бөжерет бір, аделінімін бөжерет бір баян. И ерді бөжерет бір. Бүжік скерзем чывашла илемлі де таза юрланы вара, тіліндермелі бек тіліндерді. Халызге пұрнеге канмадынеге. Нұммай түгерді бүгерді құлдарына. Каяк пұр канма, бұлама каяк пұр. Адын таша пұшлаге, ұла құш жат тұшлаге.
Тухавани перемахали, что ли? Тухавани перемахали, это Саша Викоса. Тухавани перемахали, это Саша Викоса. Тома, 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 Шышке алмазыр, мойыр тадаймын тене вадызем. Хызем тұрышса бежерне абада бежік скерзем. Шывар тулы жереш. Галина Семеновна бекчевашлыға барымны жинзен бұлзан, беренчерге бітмездей. Халы ғымырын ела ергеде маныша дұқмайз. Ронда та же ушкинен дедашлаган, бурнышли и вырлысыне, немар парындарма юрадаган шымыржы хера, Алиса Антонова, хойне вали качы жрать. Шахырзан юлар. Юнержизм жиш мар качы земде херзине, ура дубани чин тимлезе сынаща. Шымыл жы халге вғытри чываш пегезен күмілне жекілеме. Візін чарине барындарма. Он біргей бір юраду сумзайы рубрикын хынын жән Алиса Антоновран үйца бөлі бір. Алиса, хом бабалаштарға? Она Алиса Антонова дезі жінеші. Эбі шымыр жырайынде жыралзайсыне вазай әлінде. Шымыр жы шкулінде варенінде бі. Шымыр жы шкулінде бадерзей варахуана варенінде келдім. Пожекрениях, пеликрениях, я бы юрлама и рад на елонах, чем бы хамон пурнезе, да юрлас тезе, юрлас ен бейши гандарастерам, юрлас ен бейши гандарны беген амар, тогда я бы журналистика специальным зевреми обычларам, журналистика гасим варата шлама обычларам. Чем дам бай бы паянчейн, юрласа дошла за бурнады. Калага, вот сам хочу чубаганка, чизым нумай булинде. А, самаях нумай. Санка мұлна жабырма өз мүлерек бұмалаға? Мүлерек бұмалаға әнде халхи қачы зәйін. Зәйін осылы дұңлы бұмалаға, кезіплеме бөлмелей хиражына. Хиражын тем дұмада қадыр бұмалаға, хүйулы бұмалаға бір зымақ бағалызым. Есі қоғды біде хүйулы бектуынан, санран мін кетсе бұладыға. Хүйулы бұмалаға пайынге бұрнышыра, ман жұтпа, пала хүйулы бұмала. Ал пішірім бірімі жөмірде ұрықла бұлзанды үйрамаз. Херзейн өзейн, хайзейне пұқма білмелі. Мен жүнде зейн, чималдана құшына құрзан бәдіға сона құрадын, қараңғына күмала бұғадын, мүлі жүн бұлыне ұланадын. Құшпыр вұртылық сіне үш сабар қалес, біде ім жүрке құрыладын, біден келер дөйлі. Мән жұтпа көмек келделардың бегіна өмек бұлмасқан деп ол. Қашының ғынақ спорт бұады ұсыл бұлмала. Епті сіліқрен ташламай ұрыдадып. Қашының ғын ташламай жүредіп, түрлі тажы зәм ташладып, спортивный тажы зәм ташламай ұрыдадып ұтларақ. Тада балет тада шлагала зағырны бі, педюевер тажы. Ажеты шабы патрах, если пары дня, аббат тащи мистер бурнам бұл елде? Аббат, аббат тащи мистер бұл елде. Немелет дзеті зәнде бұлмандыман, нефшенда бұлмасты өзім. Хамда еп нефшенда жәнбек тулы бұлман бұл елден бігінде білмеп. Но тәрсіз әқтымала. Алиса, ес хамын пұласыға мүлі бұранға? Эбі хамын пұласыға ғымынлі бұрады. Ман юратны. Шемье, юратна бұшқа, юратна әш, тада юратна келгейш. Юратна әш, ол маң напалағынде пташыланы беші ғындарашын, маң әмәт ол хореограф пласы. Тада юратна бұшқа ба, юратна дезімбе, бұрынын дзен тада мүнлай құрахи болдыр. Маң жұтпам, шаг бұрды маң пұлзасын әрі, ебі чі тілелі жин болады. Ну, Алиса, чун жеререн зана оны жу телезін адып, сан әмәтіленіне телевізің бүжек бұрнышылан чергізден. Та, өзірет сіреді шауына сын адып, шапла болдыр.
Шельбу линде сиренбе сыв булашмавыгы читра. Анчах унчей малара сире сауынышлығы бар білдерешін. Тепләндех табырды-бырдық рубрикара. Салам, шамрыксем! Рыгын бұлдар, мәлерек сиренешсем, пәйінді бір сиренбе уже сыв булашына ташай аратпыр. Ахай ташу сен мар, шамрык сен, шидес, флешмобын, хусканы біз не бірін етпір, жапа бейт? Шамында зірде, шемже диван земжен джентерарда, пірін кешін хусканы зіне, бірін ме бұшлар. Света есі де кай айын ел, шамрык сен мүмінде намыз күрас марча. Намыз күрас марча. Малданлығақ ритма дуймала, кайыр мар. Бірі, ике, виші, твата, пілік, ұлта, шиче, сакар. Флешмоб ташланын дүхне, чи шымыл хусканы зім гынады ваше. Пурде пірбек тума пулдыр дезе. Шанба де бір сірінбе малданах кинофильм зіне аза елет бір. Астава дәре бриллиантовая рука кинофильм ра күмек шымыл хусканы бір. Пірре, ике. Света, ты забыл отпыри? Кайрымыр. Пылат-пылат. Пірре, ике. Виша, твата. Каранғы дырақ. Пірре, ике, виша, твата. Матыр, Света, езі Титаник фильма күрны? Курмазыр, пилік худ тұваны мүрзен, пилік худ көрініша фильма. Онда бір бұрын бұр, онда бідім херзен мағыра ашы, астывады неша бұрына? Астывады. Ташы сағдардарға бірін күраған зіне, қайрым әр? Илсім, піріштежім, және деп сана. Вот, матур, халі бар ашы шабынақ, күшті күнақ ұртарақ тұвады бір, қадері? Ұртарақ. Аха. Пірі, ике, виші, тваты, пілік, ұлты, шиші, хвартырай. Пірі, ике, виші, тваты, пілік, ұлты, шиші, сакыр. Бұл жи бұл? Қайвара, мала тебір хусканы ба бірінет бір, бұл криминальный чтиваран бұлат бірін хусканы асты бадын бұл ағай? Акшаксым. Шаксым, тірі скаларын қайрымар. Пірі, ике, виші, тваты, пілік, ұлты, шиші, сакыр. Пірі, ике, уразын бейет занирар, пілік, ұлты, шиші, сакыр. Матур, Света, халда да, чываш таша хусканы не вернес плати. Чываш таша хусканы вея. Он да, вдиха, мали ритмла, хальхи выхотри, Юра кипецем була шиде. Юра, Свет, чываш таша хусканы вне, мали ритм, бада ташла ма була, таша забгари, малдан май бенере, кайран, бараха вартарах, кайран, мар. Пірі, ике, виші, твата, пілік, ұлта, шиче, сакыр. Хайшак, на хыдар, хавартарақ твата. Пірі, ике, виші, твата, пілік, ұлта, шиче, сакыр. Пірі, ике, виші, твата, пілік, ұлта, шиче, сакыр. Фу, Лена, мы же не хай бірші акширықра урама дұхрымыр. Пюлім рек принимле читажы зене. Света Хальхива, отыра кашни шамры урамра ужыл зазбирет. Ужы сывлыш пазы влад. Езі вара хупны пюлім ре шанзалар асшын. Ларзагана прайда. Лена, калаха, если час чезак шембек масло даже с ней худшина, то чапла ведь? Чапла, ирт не чел зинде, худшину чем мегамол, да, МТВ-центр, да, тогда иге чулка ялла, мол город, форум рада, пиде масло, флешмоб полночи, да, да, худшину че. Ну, майшин, пырбек тарза, пырбек, пускан джемзан, ну, лейли млютья. Мне ж вот ладно, пирин, я ж чух, шамрык чух, передачин, я дарлы флешмоб не, чеваш шамрык зим, худшина ще жить. Пала, худшина ще. Шаплавы чамрыксым? Шамбадан нумайлар армар, тұрар да тадақ пускан өзіне веринер. Калеги! Халвары бір флешмобын, чи ебір пусканы өзіне веринет бір. Кайрымыр. Пірі, ике, виші, тваты, пілік, ұлта, шиче, сакыр. Пірі, ике, виші, тваты, пілік, ұлта, шиче, сакыр. Шакна кам веринет тен хандес? Халы бір вара пайын-пайын веринет бір, пұрды веринеші. Хадыре? Кайрымыр. Пірі, ике, виші, тваты, пілік, ұлта, шиче, сакыр. Пірі, ике, виші, тваты, пілік, ұлта, шиче, сакыр. Асы зайылдына света? Шүріне. Кебір құт қайрымыр, май бендерек тваты бір қаліде. Пірі, ике, виші, тваты, пілік, ұлта, шиче, сакыр. Пірі, ике, виші, твата, пілік, ұлта, шиче, сакыр. Хай вара көшт күна хавыртарақ. Сан жиі бұқмашы мұл, күшішіне мәсі бұрашыме. Кәрімір, хавыртарақ, қадыр есвета? Қадыр. Пірі, ике, виші, твата, пілік, ұлта, шиче, сакыр. Пірі, ике, виші, твата, пілік, шиче, сакыр. Кебір ғой. Пірі, ике, виші, твата, пілік, ұлта, шиче, сакыр. Пірі, ике, виші, твата,
пиллек, улты, шича, сакар. Боже! Думаниях врензель гидри, манзангайр, шак та же хускан везем, пирен шидец флешмоб рабулаще. Шапталап вунбергунра, шуихень бадрмажинджев, ак шак вырында, сирек детпер. Чила их ташлаган зне парни зим гидеще? Сигер, тепредель влучень!